Badheessu loosi badheessu agani hanafunni hanafame baalante Sidaamu qoqqowi qooxeessubbara hala'ladunni loosamanno. Ninkeno techoonke qixxaawonkenni badheessu looso qoqqowu irshunna kalaqamu jiro latishshi biiro Hawaasi gaangaawira, Bilaatte gaangaawiranna Daraaru woraddara towaanyo assitino qixxaawo qineessine ha'ne shinqoommo. Ledonke keeshshe. Biiro towaanyo assitino woradda mereerinni mittu Hawaasi gaangaawi woradaati. Woradaho mitowa baattote qixxaawo gumulle wixa winxanni hee'noonniha ikkanna mitowa kayinni badala iillite meddissinota towaantoonni. Alba loonsaa keeshshineemmo wossanamino yanna 4-5 diri kawiidi yanna giddo atakilteno loonseemmo 4 agani mereero iillita loonseemmo. Ninke badalate rooriidihunni loonseemmoti badalate. Badala looso koe tirfe yanna atikilte loonsummoro layinki zuure badalanke maaziyu giddo kayinse badala loonseemmo. Lowo yanna kunni qooxeessira heeraa mannina 2 diro ikkanna nirono mangisete anga widoonni temokkiro sinde assinoyi taadheno koe sinde loosanteyona. Kayi sinde loosanteenna ninke loonseemmo galloommoti badala ikkitu geeshsha xa badalate wixu aanaati hee'noommohu. Kayinni kawiicho shaammannaho yinanni baatto akkawaawira baxxaarichi baatto kolishshote la'niha ikkiha ikkiro bushshu kolishsho konnira lamengeeti geta xaqqammeemmohuna xa tenne wole garinni wole gobbawanni kawiicho baxxaarichi xa kawiicho niri diri giddoonni maskarame jammarre haaru dirira tenne baatto darre agurroommo. Hakkii darre darreena nifaase e'iyose xiqinti sa'yo hidaare hakkiicho heedhe sa'yo yaw taasaasi sa'ena xarri giddo yaw wixa winxoyi diino shuqunnayi shuqunnayi ikkiha ikkiro agaaxxaame gamba yinanni wote rumushshose qasse huntaa mayira arrishshu iima daano qoortaa ikki gede agarooshshe loonsayi. Hakkii loonsummo gedensaanni shiima geya naggitawu naggiteenna shuqunu looso loonsayi umose dandiiteenna soodo dancha gede ikkitaana barrannanni shiima geya arrishsho waajjita waajjiturono layinki soodo ikkitaari dino. Hakko heedheenna tenne shuquna shuqunna naggitiyotera shuquna shuqunne hakkii shiima geya naggitawote yaw yuuriya afi'neemmo. Yuuriya afi'noommoha worre agurreemmo. Xa kuni gimbooti 30 akkawaawera xa koye dagginiha ikkiha ikkiro gumu deera bakka qarimete. Ninke Hawaasi gaangaawi woradi gari la'neemmo wote badheessi latishshu loossa lamu garinniiti la'nayihu. Mitu olli balaxe e'aahu no badheessi loosira. Ku'u kayinni madabanyu woyi rosamino badheessira e'a olluubba roore anga yaate hakko e'aahu. Xaphooma kayi la'neemmo wote ninkera roore anga winxayiti woyi loosi'nayiti badalate badheessi yannara badalate gideeti. Badalate gidi callu la'neemmo wote 10,224 hektaare baatto badheessi yannaraati loosu giddora e'nayihu. Xa xaphooma ninke woradi deerrinni amandoommohunni 75 anga 75 anga baatto wixanteeti ka'eehu. Hattee giddo kayinni 2,200 hektaare baatto xa iillinoommo deerraati kowiicho la'neemmo deerraati afantanno. Yaano xa daraarte wonnoo fushshite mite bayiratto duubbe mite kayinni iillite dikkote aana woyi maate sagale horonsidhawo deerra iilliteeti afantannohu. Kawaa shaamannuhu noote yaa balanxe hee'noommo daafira balaxxe iilliteyo deerraati noohu. Eelaanohanna kawaanoha mitte ganneemmo wote 75 anga wixa gunde yaw 15 anga callate gatte noonketi. Hatteera jawa irko assinayiiti afammeemmohu. Bilaatte gaangaawi woradino towaanyo assinoonni woradda mereerinniiti. Woradaho maxaaxeessa, dinnicha, wahenna badalate gide badheessu agani hanafonni kayinse winxoonnihu danchu deerrira afamanno. Badala xaa yannara yuuriya iilliteenna yuuriya wora hananfeeti hee'noommohu rooriidi anga yaate. 2,395 hektaare giddonni 3,010 hektaare ale ikkitaa badala xaa yannara yuuriya iilliteeti noohu. Ti'inoo tenne lamala gedensaanni yuuriya iillitaa. Wolu laalchi kayinni dinnichu xaa saatera irshu aaninni laale ka'ayi no neetubbaati noohu. sase agana wo'ma ikkiyosi xa laalchu yaw dagankeno sagaleteno horonsira hanafeyo dikkono hattonni fushsha hanafeyo hunetubbaati noohu. Wole kayinni wahe daraarchu yanna xa daraarchu deerraati noohu guma gummisate daraarcho daraarteeti noohu. Iseno lame lamala gedensaanni yaw billawisse sase lamala laaltaa yineeti agarrayihu. Maxaaxeessu kayinni umikki looso loonse gunde hee'noommo layinkiha tenne lamala gedensaanni hananfeemmooti ikkaahuna xaphoomunni la'nayi wote ninkehu badheessi loosi ko deerraati nootaati. Daraaru woradirano babbaxxino dani gide badheessu loosinni hala'ladunni loonsanni hee'noonni. Jawunni በተለይ tayxe dirinni lowo geeshsha horaameeyye ikkineemmo yineemmoti mixote giddora e'ne uuyinanke rosicho garunni horonsi'ne loosu giddora e'ne yannanke hunnummokkinni baalemuyyuno woradu kaabineno giwirinnu borro mini ogeeyye baalunku ninke ledo ikkitanna faana ha'ne lowota baardaafe uffa akkawaaweno hakkoyeno kare hoolatenni danchu garinni loosi'nanni hee'noommo. Badalate baatto 1,950 mixo amande xaa yannara 1,900 gumulle hee'noommo. Weesete baatto 925 hektaare mixo amande 2,101 tewo geeshsha no affetsatsemenni funta kayisate looso loonsanni hee'noommo. Wahe karsunni noo callichoseno wixate 902 hektaare mixo amande 942 hektaare gumulle hee'noommo. Xaphooma gamba assinanni woyte kayinni kuni loosi 57% leella woradinke gede. 100% wonshinoommori nafu ajaa ikkiha ikkiro kayinni 57% ale qolle gumulate iimate hee'noommohu. 2,000 hektaare ikkitawo baatto badalatenni latisate hattono xaphooma 9,912 hektaare xaphino garinni badheessi irshinni latisateeti mixo amandoommohu. Tenne giddoona kayisummonte gede badalayti 2 hektaare 2,000 hektaare badalatenni dimbe ka'neentinni latisateeti mixi'noommohu. Layinki deerri wahete wahe halashshine በተለይ tenne eeliidi qollaamma woradda akkawaawera halashshine ka'neentinni loosatenni daganke horaameeyye assate looso mixi'ne loonsanni hee'noonni. Alichaame woradi akkawaawirano dinnichu aana halashshine ka'neentinni lowo looso loonsanni hee'noonni huneetaati noohu. Maxaaxeessu aanano hattonni Kuni badheessu loosi babbaxxiteyo qixxaawo assine hee'noonni loosooti. Konni albaanni loosidhe galteyo daga dhuka kaajjisha, ogeeyye dhuka kaajjisha, hattono ogimmate qajeelsha uyine mitteenni mixote deerri sumuu yine hee'noonni loosooti. Konni kaiminni yaw diru giddo badheessaho 910 hektaare jeefisate mixo amande hee'noonni. Kuni duuchanka gide amadawo badala, babbaxxeyoha wahe, dinnicha hattono maxaaxeessa mittee amadawo. Xa hee'noommo bikkinni xaphi assine la'neemmo woyte 67 anga wixa dandiinoyi. Konni giddo jawa qeecha amaddawoti badalate. Badala 2,000 hektaare diwateeti yaw mixo amandoyihu. Xaa geeshsha noohunni 93,79% loosu giddora e'noyi woyi wixuyi dimboyi. Konni kaiminni mittu qachi Borchu bale Bilaatte roore qacha dammo Hawaasi gaangaawira xa konne agani 10 geeshsha wixunni diwate looso loonsanni hee'noonni daafira xa mittu woradira jawu garinni badala winxayi hee'noyi. Tayxe badheessu loosinni addi illacha tunge loonsanni hee'noonnihu weesete kaashsho halashshate loosooti. Tayxe diro baxxeyo illacha tunge weesete aana weesete latishshi aanano hala'lado looso loonsanni hee'noommo. Woyyaaweyoha affininte gede yaa weesete akkawaawera shiima geeshsha xisso xaaddayi noonke. Shammete weesete shamme xisso ledo amadamehunni arso adderete giddo lowo xa'mo no. Tenne xa'mo tirate Arakku mirmire ledo halamatenni insawiinni xibba taqwaaquma dandiitawo weese sircho hakko gari xinaatetenni buuxo assite ka'eenti fushshiteyota 3 diro teketaataye konne albaa 2 diro eessinoommo. Tayxe dirono hakko gari eessine tenne mereeri akkawaawera Daalleo, Shabbadiinoo, Alatta Wondo akawaawera hakkiino saenna Boonanna Bansi akawaawera massine ka'ne rosiisate looso xaa yannara halashshine loonsanni hee'noonni. Tinino babbaxxitino yanna dagatewiinni xa'mo weesete aana lowo looso loonsanni gede amaalete mini miillano lowo xa'mo xa'mitanni keeshshitinota kaima assatenni konni garinni weesete aanano tayxe diro baxxino looso loosate xirate assinanni hee'noonni. Weese Sidaami giddo roorenkanni sagalete umo dandaatenna hattono sagalete qarra tirate jawa yine adhine ka'ne yaw millimilloteeti loonsanni hee'noonnihu. Sa'u yannara badheessi loosi ledo weese roorenkanni baalawa layinkita tini dinnichu kuri sagalete umo dandaate rahe illa dandaahu molleno dandiitawo yine ka'ne weesete iima jawa illachaati tunge loonsanni hee'noonnihu. Konni kaiminni Sidaami giddo baalankawa kuni millimillo hadhawo gede assate looso loonsoommo. Xaa yannara kaansanni hee'noonni umihu lamu gari woyyaawiyo sircho xiinxallote mereershinni abbine ka'ne batisate looso alba hananfoyihuno tayxeno konne ledate 9 kume woyyaawiyo sircho xiinxallote mereershi abbate 4 woradira kaasate 9 woradira kaasate looso loonsoyi. Hakkuyi gobbaanni ግን Sidaami giddo umosi woyyaawiyo sirchi no. 10 sircho xe'ekki woyyaawiyo sirchi no. Tayxe 9 sircho doorre roorenkanni tini moolle gantawo woraddara beehate loosooti loonsanni hee'noonnihu. Loosidhe galtiyo daga umise aqime umise wolqaye umise hidhite abbite kaassawo noo gede ikke heereenna Borrichaho, Daraaraho, Bilaatte hattono Daarrate konne wole woraddara woyyaawiyo sircho Gorchenni, Arbagoonunni hattono Hulatenni abbine hakkoyenni batinse daggawo yannara simano duwate ikkawo bikkinni loonsanni hee'noommohuna aጠቃላይ albira ha'neemmo harinsho kuriuu woraddara moollete qarra dandiitawo daafira weesete iima jawa millimillo kalanqe hananfoye konne jawaachinshe hananfeemmo harinshooti noohu. Alichaame akawaawera rahe iillawo gede dinnichu looso loonsanni hee'noommo. Sa'i yannarano daga jawa goyirete yannara jawa gide afi'reyo dikkote qarri wossanamehu xaadeyo ikkihano ikkiro ግን laalchunna laalchimma woyyaabbeyo tennera wole akawaawera xaadeyo qarra rahe kae iille kaeentinni tireyohu yaw dinnichaho. Isono alichaame akawaawera mitte hayyo assineeti ha'nanni hee'noommohuna umihunni weesete hattono dinnichaho xaano badalate tenne badheessu yannara jawu gari ha'nanni hee'noommo harinshooti leeltawo. Madaabaru way harishatenna wixu shiqqo widoonni leeltanno mommoddo gatisate loosino jawaate loosama noosiho. Limmote yinanni badalcho winxummoro dancha asaraare danchu garinni horoonsi'neemmo. Wixu qolenni hatte yannara limmote yinannite ajjanna limmote yinanni ajjanna hakkunninni wixu shiimare shiggere ikkaanke ikkinnina wolu qarri dinonke. Shigga wixa kayinni yannate afi'nummoro yannate horoonsi'ne danchu garinni xaqqa'mineemmo. Ajanna kayinni mannu kayinni hakko mereero qarramaa ayicho ikkaanoona kunni ka'anni dancha guma afi'neemmo gede mangitteno kaa'lantaanke gede. Madaabarano afi'noha hee'noommo. Xa ko'e afi'ne wixi'ne hee'noommohu. Xa nafa kawiichira ki'ne daggino yineenna madaabara yuuriya adhate ha'ne hakkii wosinu dayino yineennaati agurre dangoommohu. Iso adhe xa baattote ledo karsiisate jawaantaati hee'noommo badhillitte dingo. Madaabaru kayinni dayinonkehu danchaho badhillitte kayinni wolqa aje leelliyo yinoyitera mangiste yorranni jawaantete daye iillaanke gede yineemmoti noonke. Konne albaanni worrene amaalloyinkete hektaarete 1 kuntaala woynim 1 kuntaala 1 gumira yinoyiha kayi ninke ninke garinni xa ane anetenni kayinsiro hatto ane guaddenyootino anno 1 kuntaala ikkita gobbara 3 shara assine wixatenni yuurano hattee likke xaqqa'matenni lowo mirte afi'noommo yitaati noonke. Shiqote doonni kayinni ninke hasi'nummo yannara gumu daye iillaa yiniro shiima geya mommoddo heedhawo alinni tige gumu daanno daye giwirinna eo gedensaa beenkayinke hatte yannara hendoyi yannara xa gidu la'inayihu lowohu haranchuno seeduno noohu tenne mommoddo xaadinohona tini mommoddo xaphiteenna mittee winxoommero mirtenke Konne alee lophitaa yinayitino. Kayi badala wona kayisummo gede leya kume hektaare mixi'noommote giddo 93 kume hektaare akkawawe badalatenni diwa dandiinoyi huneetaati noohu. Doorameyo wixa badalayiha shiqishate widoonnino hala'lado loosooti tayxe yannara tirate assine baxxeyo gari affininte gede nirinna hayisseero gobbate deerri noohu ga'labbote mitiimma kainohunni konne albaanni qixxaabbaati doorameyo wixo qixxeessitawo uurrinshubba babbaxxe yannara mitiimmate giddora eate ledo zare ikkado shiqisha dandiinoyikki huneetaati noohu. Tayxe 15 kume kuntaala doorameha badalate wixa xaphino gari qoqqowu deerrinni shiqishate mixi'ne 11 kume kuntaali geeshsha shiqinshoyitini mixonkenni 24% jeefinsoyi xaa geeshsha yaate. Hawaasi qooxeessi onkoleessa 10 geeshsha wixa wixa qaxxala huneetino daafinni insara xaa geeshsha wixa eessinayi hee'noyi huneetaati noohu. Xaa geeshsha noote tini 24% achieve assinoommote hakkiinnino mirxi zeri xaa yannara shiqqayi no daafi onkoleessa 10 geeshsha winxayi daafi wixu xaa yannarano shiqayi no. ስለዚህ lexxitawo yaateetina nirinni taashshine la'neemmo woyte doorameyo wixa shiqinshayi hee'noommo deerrino qoqqowu deerrinni lowo geeshsha woyyooha ikkasi kayisate hasireemmo. Dinnichu widoonnino konne albaanni eessinoommohuno Sidaami giddo dinnichu loosi danchu gari harayi no. Niri yannara niro sayinsummo dirira badheessi yanna gidi yawu ayyarete soorro kainohunni baeyo tenne akkakkasate niro ninke daganke beteleetin alichaame akkawawe halashshite dinnichu aana looso loossaa gede kakkayisate loosooti loonsoommohu. Konne albaanni eehu doorameyo wixi hulate akkawawe no. Hattono malga gorchewa akkawawe eehuno konne wixa haa'ne ka'neentinni dagayiwa burse akkawawera no. Hala'lino daafi dagayiwa qolle sufisatenni dirono hala'lado loosooti loonse sa'noommo. Xa dinnichu beelte yinayi gari dinnichu kilaastere yinayi gari gorche worada kayisa dandiinayi, malga worada kayisa dandiinayi, bursa kayisa dandiinayi, ciroone kayisa dandiinayi, hula kayisa dandiinayi. Tini woradda halashshite ka'eentinni dinnichu aana kilaasterete approachenni hakko garinni halashshite ka'eenti loossayi no huneetaati noohu. Badalate wixi xaa geeshsha noohunni 15 kume mixo amandoyi xano deerrinni 11 kume 714 kuntaala shiqisha dandiinoyi. Tini 24 angaati noo garinni wixa la'neemmo woyte babbaxxeyo anje leeltawo gobbate deerri ikkihano ikkiro konne agana 10 geya marreemmoha ikkiro hakkiishinni shiimare luphiteyo guma jeefisa dandiineemmotaati noonke. Layinkiti giwaate madaabbaraho. Madaabaru lamu gari no. NPS yineemmo madaabbara 24 kume shiqinshe xa noo deerrinni 12 kumi beehame loosidhe galteyo daga baattote iima wixa dandiiteyo. Tini umonni hananfe winxayi daafira roore qeecha badala adhiteyo yine adha dandiineemmo. Layinkihunni yuuriyaho. Yuuriyu 6 kumi kuntaali geeshsha hasiisaahonke xa konni giddo 6 kumi kuntaali dirre kaentinni loosidhe galteyo dagara beehate loosooti loonsayi hee'noyihu. Anganke no deerrinni xa kunino wosanameyo deerrinni 6 kumi aliidi yuuri hasiisaahonke xa gobbate deerrinni shiqayiti noohu xa wodawetenni kae milli yaanni no. ስለዚህ hogombe kawira iillinayi daafira xa hee'noommo bikkinni 25 anga ikkitawo badala yuuriya hasidhawo. Konnira federaalete ledo halamme xa angankera eao gede assinayite hee'noommona xaphi assine la'neemmo woyte xa noo deerrinni badalano wahe callichosenni 15 kume ikkitawota giddo qaansiinse wixate looso loonsoyi. Tini rakke iilliteenna loosidhe galteyo daga roorenkanni tini moollete gawajjanteyo qarqara ikkase kaiminni badala iillita geeshsha rakke iillite loosidhe galteyo dagara kokketeno ikko hatto dikkote iillitawo harinshooti yawo ha'nayi hee'noyihu. Sae sae wahetenna badalate widoonni leellanno da'muulcho hunate baatto loosidhe galtino dagoomu bissa qorophonna harunso assa hasiissannote. Ishino amadaakki gede shuqu'ne da'muulchu taawote giddo harantine kune de'inoyiwi yitaa kakkayissaanketi kakkayishshu no. Lawishshaho qabalete worroyiti ogeeyye no. Kaa'i eeli teliiko adhite dagguro giddora dagge ninke woshshite da'muulchu intoro amammadde bushsha worre xagichu irko nookki daafira tenne assitanna insano kaa'litannanke mite mite yannara xa loosi'ne galloommori qaddo ikkinoommori ninke woleho kulleemmo deerra iillinoommora kayi kultunketa xaano agurroommo ise adhatenni da'muulcho olammay loosi'nayi gara ishinu iillikkinni qarqarre xammite ise la'inaa daggininte gede wonnoote deerra iillite no konni konni garinni xiimbe ha'na hee'noommo insa irkono noonke. Xa hee'noommohu wahete giddooti. Sa'e sa'e wahe fanu bayichooti leellaahu. Kuni fanu bayichi wole mitiimma ikkikkinni wolewa wahe dancha ikkite noota la'nanni hee'noonni. Sa'e sa'e fanu bayichi noohu sa'u yannara winxi yannara bushshu giddo noo da'muulchi muriyo ragaati noohu. Kuni da'muulchi bushshu giddo nooha arso adderenke woni loosidhe galtiyo daga bushshu giddonni onte shaa hasiissanna sa'e sa'e gateyohu wahe mureeti fano asseyohu wole mitiimma kayinni dino. Konni garinni aanteteno yaw lowo rosichooti adha dandiinanni. Da'muulchu giddo bushshu giddo heeriro murinoha mura dandaannota yaa konni garinni loosidhe galtiyo dagankeno affe loosi'neemmo yannara konni garinni seekkine ka'neentinni harunso assa hasiissaata yaa xawisammoraati hasireemmo. Xa illacha tunge loonsanni hee'noommo loosi umihu wixu diwameokkiwa wixunni rahe diwate. Kunino roorenkayi Hawaasi Gangayi woradiranna Bilaatte woradira lame qawale hatto heedhawo. Rooru kayinni 75 anga ikkeyohu wixameyo daafira umihunni shuqunate looso woyim ishine gargarate looso jawa illacha tunge loonsanni hee'noommo. Layinkihunni yuuriyaho iilliteyo roore badalaxa konni kaiminni yuuriya worate looso loonsanni hee'noyi. Sayikkihunni xa fall army worm yineemmo da'muulchi kalaqameyo konne gargarate looso loosidhe galteyo daga hattono ogeeyye woradunni kayisse eela qawalete geeshsha millimillotenni shuqunate da'muulcho gargarate hattono ishina gargarate hattono yuuriya worate jawa millimillo imaati hee'noyihuna harancho yanna giddo jawa millimillo assine konne coye gumu widira harisa dandiineemmo. Xeenu batinyi ninke woradi giddo gede Meggaabiti aganira umonni dayino. Kuni laalchu la'nayihu Meggaabiti 4 kayinse hananfe winxoonniho. Xa kayinni laalchu iima yaw umi akkawaawera tetsino noogga ikkiro xeenu xa batiranniiti leellaahu. Xeenu batinye mito widoonni xeenu hasiisaaho batirirono mirte hunaaha ikkasii kaehunni maa assinoommo waa dare fanate loosooti loonsoommohu. Tini waa fanne loonseemmoti kolishshu bushshi noo akkawaawera 248 hektaarera worada gede mamiicho xeenu batireenna mamiicho hunanno yinayita la'ne ogeeyye sonke ninkeno marre fulle la'ne waa qasate loosooti loonsanni hee'noommo. Xaa yannara 200 hektaare geeshsha waa qasate loosooti loonsoommohu. Konni ledo nooti gibaatete shiqooti. Yaw gibaate axxeqaallay zarete ledo noorichi xeenu balaxe daate ledo noorichi umi akkawaawera muddeyonke ikkirono kayinni hasi'noommo iqqide deerrinni 57% woradu deerrinni gumulloommo. Xaadayi noonkehu mitowa xeenu xano deerrinni danchaho yine adha dandiineemmo xaphi assine la'neemmo woyte. Kayinni mitowa lowo geeshsha tini woyi bikkisi lowo yine adhineemmo daafira shiimare badalate giddo woyim baattote giddo garannino daafira konne winxoye madaabara shiimare adharate harinshono tenne hakkiichinni harawokki gede fushshate woyim direneeje yineemmo hayyonni mitowa ajaawo yine wayi gara ajaawo yine hendeemmowa wayi hakkiichonni geisate looso loosate hayyono loosaasinenkera hattono loosse galtiyo dagara ግንዛቤ kalanqeenna konne looso loonsanni hee'noonni daafira jawa millimillo iima hee'noommo yine adha dandiineemmo. Ayirrado daa"ataanonke noota injo garunni horonsi'ne loonsummoro xaaddanni noota heeshshote oltu gatisateno ikko sagalete woowe buuxisiisate callicho doorshaati yineemmo. Keeru ledo'ne ikko.